Aceh geumeukat ubat kuat, hana sensor-sensor, Teungku, abéh lé, reuloh sensor, ancô sensor. Nyang habéh tapike di ureueng inong nyan peue hana lakoe. Lakoe pih hana peureumeun sapeue, kan meugom bangai lakoe. Hana malèe geupeue hana yah, hai teunang nyan yah, hai pina, di yah pih dan peugah sapeue, peue hana mai, peue hana syedara, hana sapeue. Uroe nyoe nyan ka peugah nyang pat kai peuék lom lom, nyang ukeue keu lom lom ikot. Dia peugah sapeue lé ureueng Aceh nyoe. Nyang pat cit malaikat maut jak peugah haba. Nyan jeuet lé ureueng kheun, "Ih, Teungku nyan droe geuh kapah that, boh neumita bupah that mandum treun." Kan malaikat nyang geukirém keudroe nyoe Tuhan. Hanjeuet peugah, hanjeuet lé keunan sehat. Bahkan, "Khatamallahu ala qulubihim," até ka geutôp Tuhan. Geukunci até bak agama. Aneuk nyan tapeugah, "Wa ala sam'ihim," punyueng ka geutôp. "Wa ala absarihim," mata-mata geutôp Tuhan. Geutôp untuk agama. Maka uroe nyoe hanjeuet tapeugah agama lé di Aceh. Itu na ada. Ayo, itu na. Makin tapeugah, makin meukuboh-kuboh, ya, bah, pak, kapah that teungku nyan. Teungku hana pak. Mantong jipah, ya, jipah. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi tahirin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma a'ti baladina Aceh ya Allah minal qaumidh dhalimin. Allahumma a'ti baladina Aceh ya Allah minal qaumil munafiqin. Bibarakati Ka'bah Baitullah, wa bibarakati Madinatil Munawwarah, wa bibarakati Nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du. Puja beserta syukur sama-sama tanyoe serahkan kehadirat Allah. Allah nyang ka neubri nikmat bermacam-macam nikmat kepada geutanyoe. Seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe nyang malam nyoe teungoh taperingati uroe keulahiran beliau, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat kepada gurée-gurée, teungku-teungku, abu, abon, walid, ayah, abi, abati, abiyah, pimpinan dayah, pimpinan balée beuet, pimpinan majlis taklim. Juga yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid beserta imam rawatibnya. Penghormatan lôn tuan kepada Bapak Geuchik gampông nyoe, juga Bapak Geuchik gampông-gampông yang lain beserta seluruh tokoh masyarakatnya. Juga penghormatan lôn tuan kepada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil, Babinsa dan seluruh jajarannya. Juga penghormatan lôn tuan kepada ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông Bukit Seulamat. Juga yang terhormat kepada imum mukim, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na lam gampông tanyoe. Juga kepada seluruh ureuëng-ureuëng syik lôn tuan, nyang agam, nyang inong, abang, adik ulôn tuan, hadirin wal hadirat nyang ka berhadir, nyang terakhir kepada teungku protokol nyang ka geuhina lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe mantong dalam suasana memperingati Maulud. Kelebihan di Aceh ngon di luwa Aceh nyang keu bak Maulud. Di Aceh 4 buleuen Maulud. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Jadi 4 buleuen Maulud di Aceh. Bak gob di Jawa 12 Rabiul Awal abéh nyan ka abéh Maulud. Tanyoe di Aceh nyoe sang ukeue meunyoe pakat-pakat lom sampai lam puasa mantong Maulud. Nyan ban antusias bak peugét Maulud. Tapi na teumpat beda-beda. Tatakalon Maulud bak geutanyoe lakée meu'ah. Daerah geutanyoe boh daerah droeneuh boh daerah lôn. Tanyoe Maulud lagée hi pura-pura Maulud. Artinya lagée hi pura-pura teutabanding ngon teumpat laén, meusti tabanding u Pidie. Nyoe artinya kon tapujoe-pujoe ureuëng Pidie, hai meunyoe nyang beutôi nyoe tapujoe peue salah. Teuta-eu di Pidie, gob di Pidie Maulud, sigohlom Maulud sibuleuen gohlom Maulud kadang-kadang malah leubeh. 2 buleuen yoh gohlom nyan ka sibok keu Maulud. Sehingga takalon teuk watée Maulud ureuëng nyang na di luwa iwoe u gampông. Meusti tinggai di Langsa. Nyang meupeugah-peugah pajan Maulud gampông. Ha, nyan ta-eu iwoe keudeh u gampông u Pidie tadi. Di Medan, di Medan iwoe, igob dari Medan iwoe u gampông jak peringati Maulud. Bak geutanyoe, di gampông tanyoe, uroe Maulud ijak ho laén. Beda kan? Igob di Pidie jimeubéh-abéh Maulud, sampai jalan-jalan dihias. Na nyang takalon arak sikilo teungku iboh lampu, iboh bendera, malah na nyang ileueng karpet lom. Ipakée karpet, ipakée ambal, rab sikilo ipakée ambal. Nyan ban Maulud bak gob. Geutanyoe mada ngon ôn u kunéng dua boh nyan pih ka laén. Takalon di Aceh Selatan. Di Aceh Selatan enteuk meudike teungku saboh gampông meudike. Ci neukalon bak HP ka viral. Di Aceh Selatan aneuk muda ban saboh gampông jampu ngon ureuëng tuha meudike sama-sama. Bak geutanyoe daerah geutanyoe keu tabeudôh tahe aneuk miet dayah meudike, beungoh meudike, cok uroe piôh. Nyang gura watée cok uroe barô trok u tanyoe, nyang seumeuseuet gob, nyang keumeukueb geutanyoe. Pajoh bu beudôh jak woe. Han tateumeung meuseulaweuet meudua krek keu Nabi. Jadi jak jak pajoh beudôh angkot puwoe sagai. Nyoe lakée meu'ah, nyoe nyang le teujadi bak geutanyoe. Nyan dub cinta geutanyoe keupada Nabi. Maka hadirin yang berbahagia, sibok ureuëng po api. Ta-eu teuk taperingati Maulid nyoe luar biasa. Sebenarnya kelebihan memperingati Maulid, ci neukalon nyoe bék tapeugah lé keu cerita lahé Nabi. Pakon geutanyoe taperingati Maulid Nabi? Uroe nyang paleng gét lam donya nyoe hana laén nyang keu uroe lahé Nabi. Jadi na uroe nyang paleng gét lam donya nyoe, ubena uroe, mulai phon jeuet Nabi Adam sampai kiamat donya, na uroe siuroe nyang paleng gét nyang keu uroe lahé Nabi. Pakon? Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét, kheun Allah. Andai kata hana Nabi Muhammad, ka teuntée hana donya. Ban hana donya, hana geutanyoe. Meunyoe meunan uroe nyang paleng gét lam donya nyoe nyang keu uroe lahé Nabi. Keu soe? Keu soe nyang paleng gét nyan? Keu geutanyoe. Keu Nabi Muhammad pribadi, uroe nyang paleng gét keu Nabi kon uroe lahé. Peue cit uroe nyang paleng gét keu Nabi? Uroe 27 Rajab, yaitu Isra dan Mi'raj. Pakon uroe nyan gét keu Nabi? Karena Nabi bak uroe nyan, bak watée nyan, Nabi neukalon Allah langsong ngon mata ulée. Meunyoe meunan kalon Allah nyan nikmat nyang paleng rayeuk. Maka nyan khusus keupada Nabi. Tapi keu tanyoe umat Nabi nyang paleng gét uroe lahé Nabi. Maka tanyoe uroe nyang paleng gét lahé Nabi. Nyang keudua Isra Mi'raj. Nyang keulhée Lailatul Qadar. Nyang keupeuet teuk barô meusambông Nisfu Sya'ban. Alheuh nyan Asyura 10 Muharram. Teumasok nyang teurakhir teuk, nyang paleng gét adalah uroe Jumaat. Ya, nyang paleng gét. Meunyoe meunan uroe lahé Nabi. Alheuh nyan taeu teuk taperingati uroe lahé Nabi. Keupeue taperingati uroe lahé Nabi? Bak uroe lahé Nabi meusapat ubena keubaikan. Ubena buet gét-gét meusapat bak uroe lahé, peue nyang paleng gét, ci neukalon bak uroe lahé Nabi. Maka nyoe hadirin nyang berbahagia, andai kata na ureuëng tanyong, itanyong bak tanyoe, "Teungku, na hadis Nabi geuyue peurintah geuyue peuringati uroe lahé?" Nyan meunyoe bak lôn itanyong, lôn jaweueb, "Hana." Man na lam Quran geupeurintah geuyue peuringati uroe lahé Nabi? Hana cit. Man meunyoe hana, peue ka keuh hanjeuet takhanduri? Kon. Meunyoe nyan meunan itanyong, tabalek tanyong. Boh ka lam Quran hana geupeurintah geuyue khanduri Maulud? Hana lam Quran. Tabalek tanyong. Man lam Quran na nyang geutham khanduri Maulud? Na ayat nyang geutham khanduri Maulud? Hana. Man na hadis nyang geutham khanduri Maulud? Hana. Meunyoe meunan geuyue pih that, geutham pih han, tapeubuet laju. Meunoe supaya mangat mangat muphom, mangat mangat muphom meunoe. Nyoe mantong na hafai, nyoe neubeudôh na woe. Ubena buet gét, ubena buet Nabi mandum gét. Na teuingat nami? Ubena buet Nabi mandum gét. Tapi hana mandum buet gét geupeubuet lé na. Ha, aci neukheun jeuet. Ubena buet Nabi mandum gét. Tapi hana mandum buet gét geupeubuet lé Nabi. Pakon? Nabi umu teubatas. Umu Nabi tanyoe 63 thon, na nyang peugah leubeh 4 uroe. 63 thon umu Nabi, uroe nyoe le that-that mantong keubaikan nyang hana geuteumeung peubuet lé Nabi. Geutanyong lé ureuëng, "Toh buet keubaikan nyang hana geupeubuet lé Nabi?" Lôn tanyong bak droeneuh, Nabi Muhammad na geupeugét pesantren? Na? Hana. Nabi neuseumeubeuet sahabat diyueb bak kayée, pat-pat inan lungkiek-lungkiek batée, hinan neuseumeubeuet, hana peugét pesantren. Nyang keujeuet meunyoe nak seutôt pesantren Nabi Muhammad, hana lagu. Meunyoe meunan peugét pesantren nyan gét meuhan. Gét, tapi hana geupeubuet lé Nabi. Nabi Muhammad na geujak u haji? Na. Na geuék kapai? Hana. Nabi ngon unta geujak. Meunyoe meunan uroe nyoe tanyoe taék kapai, tajak u haji. Ya. Meunyoe taneuk seutôt mandum beulagée Nabi, hana, hana mungken. Meusti uroe nyoe taneuk jak u haji beulagée Nabi, ék unta. Meuteuk seutôt unta di Bukét Seulamat. Han tateumeung unta, ka keuh na leumo pucuk saboh, rot na taneuk jak. Rak gajah muntah. Meunyoe meunan neuku jak ék kapai nyan keubaikan untuk jak u haji. Le lam laén-laén. Ya, meunan. Jadi na nyang hana geuteumeung peubuet lé Nabi. Ubena buet Nabi mandum gét, tapi hana mandum buet gét geupeubuet lé Nabi. Meunyoe meunan tapeubuet laju. Memperingati Maulid Nabi hikmah jih rayeuk. Dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyang na geujeulaskan saboh ceurita di masa Khalifah Malik bin Marwan. Di masa Khalifah Malik bin Marwan, na sidroe aneuk muda yatim jih, ayah jih ka hana lé, tinggai ngon mak sajan. Rupanya watée seupôt uroe, asai ka seupôt aneuk muda nyan JJS. Ibu tahu JJS? Jalan-jalan sore, lagée aneuk muda lawét nyoe. Beudôh beurangkat, teuka lheueh manoe-manoe, cok honda saboh, meunyoe sagoe nyoe jak u Sungai Raya, balek keue jak u Langsa, jak meu'en-meu'en seupôt. Teuta-eu lawét nyoe, uroe nyoe keu lé maya agam nyang idong lagée nyan. Teuta-eu kafe-kafe, teuseupôt peunoh kafe, sehingga bak teumpat Islam ka kosong. Nah, ka peunoh bak kafe. Ureueng-ureueng inong jak jép kupi lawét nyoe. Kreueh ureueng inong ngon kamoe agam. Nah, ilôn tuan nyang keujeuet han lôn jeuet tamong bak kafe ka meunyum malèe. Teuh lôn tamong itanyong bak lôn, "Teungku, peue na jeuet kaboh teh ijo saboh?" Lôn peugah, "Teh ijo." Ibeudôh aneuk dara itamong, sat di sampéng lôn iduek, "Bang, espresso saboh." Kreueh jih ngon lôn, payah lakèe idin wak woe. Nyan ban ka bak jeuet kupi ka kan? Nyan ka kreueh nyan. Rupanya aneuk muda di masa Malik bin Marwan nyan, ayah jih ka hana lé, tinggai ngon mak. Rupanya bak saboh seupôt, lheueh manoe-manoe seupôt nyoe basa geutanyoe, cok guda, karena watèe nyan golom na Honda. Cok guda, baplueng guda. Ha, tinggai baplueng-baplueng guda. Rupanya teungoh baplueng-baplueng guda, seunang that até aneuk muda nyan. Sira meulagu, "Ya mu'allifal qalbi zul jamali syu'ara, afalam ta'rifuni al-karimal munjala." Sira baplueng guda. Dak bahasa lawét nyoe kana meunoe. Gara-gara sebotol minuman. Aneuk muda nyan na ikeu meunan. Jadi sira baplueng guda nyan gurudu, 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 baplueng guda. Cudu, cudu, cudu. Nyan keuh nyan ikeu. Ya mu'allifal qalbi zul jamali syu'ara, afalam ta'rifuni al-karimal munjala. Ku seorang pemuda cantik tampan dan gaya, suaraku indah tiada yang tahu. Sira baplueng guda kucudu, kucudu. Di guda pih seumangat that uroe nyan, lagèe keunong keuratindeng di guda meutuah. Teungoh baplueng-baplueng guda bak teuga that diplueng bak seupôt nyan, rupanya lewatlah dikeue istana Malik bin Marwan. Malik bin Marwan nyan raja agaknya. Dak basa tanyoe gubernur lah. Rupanya bak dua lewat dikeue istana aneuk raja na lam inong saboh, lagak that ureueng tari that sinong nyan, aneuk raja. Ibeudôh aneuk raja nyan iteubiet u luwa istana. Bak iteubiet u luwa pageue jak dong bak binéh jalan, guda nyan iplueng teuga that, meujigrob that aneuk dara nyan. Meugileue aneuk raja nyan, jibloh paih bak dada, hana pat rem, seubab guda kan hana pakèk rem cakram jih. Rupanya meugileue aneuk raja hinan langsung isdek. Ibu tahu isdek? Hai isdek, duduk di keudè makan karepet, mati lampu teumamus karep-karep. Maté. Ka maté aneuk dara nyan hinan di teumpat jih meuninggai. Rupanya ban ikalon nyan jijih kayô u guda ka jidong. Iteubiet teuntra mandum deungon meujidrop aneuk muda nyan. Idrop aneuk muda nyan iba u istana. Aneuk-aneuk raja icok iba u istana. Jak lapor bak raja. "Ya daulat tuanku, na lôn aneuk droeneuh ka meuninggai." "Pakon?" "Igileue lé guda aneuk muda nyoe." Uman hu muka raja, mirah muka. Sakét that até geuh anak satu-satunya. Rupanya ka keuh cok aneuk muda nyan ka idrop, icok aneuk muda nyan nyoe basa tanyoe ka ikurong aneuk muda nyan. Lheueh geuseuleusaikan nyan mandum lé raja, geukheun lé raja bak aneuk muda nyan, "Hai aneuk muda, na kateupeue hukuman nyang pantas keu kah?" "Hana, ya daulat tuanku, huköm kisas." Huköm kisas nyan artinya nyawa dibayar deungon nyawa. Aneuk lôn ka maté, kah beumaté cit. Meunyoe meunan singoh, meunyoe basa tanyoe, lheueh kuseumiyueb aneuk lôn, poh-poh 2 uroe singoh, atawa meunyoe basa tanyoe poh 1 uroe singoh lheueh-lheueh leuhô, kah akan kupeudong dikeue kawan ramé dan akan kupancong kukoh takue, supaya ngon ikalon lé masyarakat mandum. Aneuk muda nyan ilakée meu'ah, "Ya daulat tuanku, ulôn lakée meu'ah, hana lôn saja." "Hana, hana saja. Neupeumeu'ah lôn." "Hana meu'ah." Beungéh that raja. Rupanya ka keuh, sehingga bak peugah-peugah-peugah ikheun lé aneuk muda nyan, "Ya daulat tuanku, meunyoe memang jatah lôn singoh neupoh lôn, neuneuk koh takue lôn poh-poh 1 uroe, neubi idin keu lôn siat, lôn keumeu'uwoe siat. Lôn keumeu'uwoe u rumoh, lôn keumeuyak peugah bak ureuëng syiek lôn bahwa lôn singoh neuneuk koh takue. Seubab bék sampoe ureuëng syiek lôn geupreh-preh lôn hana lôn woe-woe. Nyoe pih salah lôn, mungken bak lôn jak hana lôn peugah bak ureuëng syiek lôn. Neupeuidin keu lôn ya daulat tuanku." Geuseuôt lé raja, "Han jeuet, kapeungeut lôn." "Han ya daulat tuanku." Ka hék jilakée-lakée idin, rupanya na ureuëng sidroe lam kawan. Geukalon sabe ateueh aneuk muda nyan. Watée geupeurati ateueh aneuk muda nyan, geukalon wajah jih, sang aneuk muda nyoe jujur. Ya, teuingat ureuëng nyang kalon nyan. Nyoe jih jujur. Ata bahasa geutanyoe ka meunoe kan, wajah seseorang bisa mencerminkan kepribadian seseorang. Nya, wajah sidroe ureuëng kadang-kadang bisa tateubak até geutanyoe mi. Hai meunoe, sampai na bahasa ureuëng Aceh, meunyoe muka ban taeu bak muka sang-sang meujiwai, tateupeue jiwa gobnyan. Sampai na ureuëng Aceh geukheun meunoe, ban taeu sidroe ureuëng meunyoe bahasa tanyoe, ôk panyang, meubeurewok, miseu ubé raya, ureuëng na teujalok neukeugét akai geuh. Meusi contoh ilée. Sidroe ureuëng meubeurewok, janggot ôk panyang, muka geuh meubeurewok keudeh ôk panyang, teujalok neukeugét akai. Han kan? Maka kheun ureuëng Aceh, pancuri u neukruet bak ulée. Pancuri teubée meubulée dada. Pancuri manok mata lam parék, pancuri iték mata lam paya. Walaupun kon mandum lagée nyan, tapi identik lagée nyan. Pancuri u neukruet bak ulée. Karena nyang u ka na neukruet nyan sang pancuri u. Ya kan? Pancuri u neukruet bak ulée. Pancuri teubée meubulée dada. Nyan pih kon mandum, bèk teuk woe rumoh, ayah mat, ayah aneuk miet meubulée dada, ban geusuet bajée ka tunyok, "Oh, pancuri awai, pancuri teubée." Rupanya ureuëng nyang geukalon, ban geukalon ateueh aneuk muda nyan sang nyoe jujur sigam nyan. Geukheun bak raja, "Ya daulat tuanku, na lôn. Neutulông bri idin keu aneuk muda nyan siat, bah iwoe-woe keudeh." Jak lakée idin bak ureuëng chik singoh gisa. Geuseuôt lé raja, "Meunyoe iplueng pakri?" Meunyoe iplueng, geuseuôt lé ureuëng nyan, "Keu geulantoe lôn singoh, lôn sibagai jaminan." Geukheun lé raja, "Biet nyang kapeugah nyan, biet. Na katuri kah aneuk muda nyan?" "Hana." "Teuma pakon beuhe kah, hai kah kajamin aneuk muda nyan?" "Hom ya daulat tuanku, lôn kalon ie muka jih sang aneuk muda nyoe jujur." Geukheun lé raja, "Meunyoe hana igisa singoh kah keu geulantoe beuh?" "Gét." Masa ka taneuk peubuet gét keu kana ureuëng peucoh-coh. Rupanya na ngon ni sampai geucukéh, jamin laju meukatusoe tan, nyan alamat tinggai KTP geuh sagai. Rupanya hadirin yang berbahagia, geukheun lé ureuëng nyan, "Hom, meunyoe nyawöng meuya basa tanyoe ka bak babah buya han lé bak babah rimueng, meunyoe ka lam krueng han lé lam glé, meunyoe meunan ka keuhom sayang keu that aneuk muda nyan." Geujamin keu aneuk muda nyan, geubri idin lé raja untuk jak woe. Ibeudôh aneuk muda nyan teungku, ibeudôh jak woe, jilakée idin bak ureuëng nyang jamin, ibeudôh jak woe. Watée woe ka malam troh rumoh geutanyong lé mak, "Pakon jula that kawoe gam?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Musibah lôn mak." "Peue ta musibah nyan?" "Lôn ka lôn pok aneuk raja mak, ngon guda meugilhô aneuk raja, hana lôn teupeue mak. Bak tuga that lôn balap guda, iteubiet aneuk raja bak babah pintoe, hinan meugilhô ka maté bak babah pintoe rot." Geukheun lé mak, "Memang ka hana idrop nyoe?" "Lôn ka idrop mak." "Meunyoe ka idrop kiban kawoe?" "Lôn na ureuëng jamin ideh sidroe mak. Singoh payah lôn gisa keulayi mak, kareuna lôn akan geukoh takue lé raja geukisas. Lôn geukoh takue. Singoh mak, poh-poh lheueh leuhô, poh-poh sa mak." Geuseuôt lé mak, "Hai aneuk meutuwah, singoh beuawai aneuk beutrok kah keudeh. Bék sampai gara-gara kah lheueh meuninggai aneuk raja meuninggai gob sidroe teuk. Na kadeungoe aneuk?" "Na mak." Keuneuk kok warah mak. Kok brat warah mak. Meusi aneuk tanyoe lagée nyang keujadian. Aci neubayang ju. Ipeugah lé aneuk, "Mak, lôn ka kupok aneuk bupati di, mak. Maté, mak." "Man kah na idrop?" "Na, mak, lôn ka idrop. Tapi lôn singoh neuk timbak maté, mak." "Man peue jeuet kawoe kah?" "Na ureuëng jamin, mak, imum syik meuseujid idi nyang geujamin lôn, meunyoe hana kugisa ka keu gobnyan meulinggai." Meunyoe mak geutanyoe geujaweueb, "Aneuk, Medan luwah that." Beubeureutéh ka peuluwang. Imum syik jih meulinggai, na cara yah gigah. Nyang neueu akai tanyoe. Rupanya aneuk ureuëng inong nyan, mak aneuk muda nyan geukheun, "Aneuk, singoh gisa, aneuk, bagah gisa. Bék sampai meuninggai gob sidroe teuk gara-gara kah nyoe. Gét mak. Rupanya singoh beungoh, oh lheueh seumayang-seumayang suboh, meudoa-meudoa aneuk muda nyan. Ka keuh watée keuneuk beurangkat lakée idin bak mak. Peugah bak mak, "Mak, nyoe pat, neupeumeu'ah segala dosa lôn, Mak. Gét aneuk meutuwah. Kadang nyoe pertemuan terakhir geutanyoe, Mak. Nyoe di akhirat tameurumpok lé, Mak. Gét aneuk. Lôn beurangkat, Mak. Gét aneuk, beuseulamat aneuk meutuwah." Jijaweueb aneuk, "Peue seulamat, Mak? Meuninggai." Meunyoe nyoe keujadian u Bukét Seulamat tajak, han seulamat teuma. Rupanya ibeudôh aneuk muda nyan jidong bak babah pintoe keu u barat. Sira jidong keu u barat, jikheun lé aneuk muda nyan sikrek haba. Peue jikheun, "إن خلصني الله من هذه الواقعة جسما. إن خلصني الله من هذه الواقعة جسما، أعمل وليمة لمولد النبي." Nyan sikrek itu. "إن خلصني الله," jika Allah mengklirkan segala masalah, Allah geupeugleh segala masalah, geupinah segala masalah, "من هذه الواقعة," daripada kejadian nyoe, "جسما," geupeugleh tuboh lôn, hana urusan, artinya lôn bék meunyangkot ngon urusan, "أعمل وليمة لمولد النبي," lôn peubuet khanduri. Walimah bahasa Arab pesta. Lagée pesta ureuëng meukawen ka walimah padahai. Nah, ikheun lé aneuk muda nyan, "أعمل وليمة," lôn peugét pesta saboh keu maulud Nabi, "لمولد النبي." Jadi lôn khanduri maulud lagée khanduri pesta sigoe. Meunyoe seulamat lôn uroe nyoe, seulamat tuboh lôn. Ibeudôh aneuk muda nyan icok kuda ibeurangkat. Ipeuplong lam kuda. Nyan keu lagu lé, peue lagu rumoh até ka susah. Ipeuplong kuda meusalop. Rupanya raja ka seuleusai, raja ka geupreh-preh aneuk muda nyan troh. Geukalon-kalon hana troh-troh aneuk muda nyan. Geukheun bak ureuëng nyang jamin, "Ho ureuëng jamin kah? Keunoe jak." Di ureuëng jamin pih duek-duek até, hana lé kée, ka tinggai KTP sagai. Iseuôt lé ngon geulom nyan cok. Tanggong laju, meutaturi dah. Ha, ka eu cok. Rupanya nyang tamah lom brat susah. Teungoh geupeuék ureuëng jamin nyan. Rupanya deuh sidroe ureuëng aneuk muda teungoh iba plueng kuda di lam padang pasir, masab iba plueng kuda. Teungoh-teungoh nyan geuseuôt lé sidroe ureuëng, "Ya daulat tuanku, ipat ka deuh aneuk muda nyan, sang aneuk muda nyan teungoh ibalap kuda. Neupreh lé siat bék neukoh takue ureuëng nyan." Geupreh lé raja. Rupanya biet-biet aneuk muda nyan trok. Watée trok aneuk muda nyan, ibeudôh aneuk muda nyan iék ateueh panggong nyan, bak teumpat eksekusi, bak teumpat koh takue. Watée trok keunan jidong aneuk muda nyan, geusut peudeueng lé raja, geuneuk koh takue. Watée geubot peudeueng teubayang bak mata raja, deuh bak mata raja, aneuk muda nyan aneuk geuh ka udeb keulayi. Sang-sang aneuk geuh nyang meuninggai nyan ka udeb tidong lom, bôk rot peudeueng bak jaroe. Geupandang ateueh aneuk muda nyan cukôp treb. Rot peudeueng bak jaroe geuteugom, geuuem aneuk muda nyan, geuwa aneuk muda nyan hana geupeuleueh-peuleueh. Geukheun bak aneuk muda nyan, "Wahai aneuk muda, peue amalan kapeubuet lé kah?" Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Hana sapeue pih." "Na, ci kapeugah, peue amalan kapeubuet lé kah?" Seuôt aneuk muda nyan, "Hana, ya daulat tuanku." "Pasti na." "Hana." "Na, ci kapeugah peue amalan kah?" Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Nyang na watée lôn treun di rumoh, lôn dong bak pintoe lôn kalon keu u barat, sira lôn kheun bak babah, 'إن خلصني الله جسما من هذه الواقعة، أعمل لمولد النبي، أعمل وليمة لمولد النبي.' Meunyoe Allah geupeuklir masalah, Allah geupeubebas tuboh lôn uroe nyoe, lôn seulamat daripada keujadian nyoe, أعمل وليمة لمولد النبي, lôn khanduri keu maulud Nabi, lôn peugét pesta. Nyan nyang na lôn kheun, ya daulat tuanku." Bak meurot peudeueng, geubeudôh raja basa tanyoe geucok péng, deungon péng tanyoe teungku, basa tanyoe 10 juta, geupeuragam keu aneuk muda nyan, geujok seudeukah 10 juta, geupéh-péh bak bahu, geukheun lé raja, "Aneuk muda, uroe nyoe kah seulamat, nyoe raseuki keu kah, nyoe seudeukah lôn keu kah." Untông hana geukheun, "Nyoe ongkoh pok aneuk lôn baroe." Beudôh jak woe, kah uroe nyoe bebas dari segala masalah. Ibeudôh aneuk muda nyan jikheun alhamdulillah. Aci neukalon peue ta iteumeung lé aneuk muda nyan. Lhèe boh keuleubehan. Nyang peurtama, seulamat tuboh jih daripada ancaman. Nyang keudua, jijaoh daripada bala. Nyang keulhèe, meutamah rasa, ya, meutamah harta. Ipok aneuk raja geujok péng-péng lom lé raja. Meunyoe meunan nyoe keuleubehan Maulud ci neukalon. Gara-gara Maulud geupeujauh bala Tuhan. Geubi seulamat nyawöng, teubeureukat udeb teuh dan meutamah rasa. Ubena ureueng nyang ka lheueh khanduri Maulud na susah. Hana, nyang susah cit nyang han tem khanduri. Ureueng khanduri peue susah. Itanyoe nyang khanduri deungku lhèe buleuen yoh gohlom nyan ka tapeugah nyoe manok, na manok lam geureupôh, "Ya Allah, beuseulamat manok nyoe bèk keunong peunyakét keuneuk khanduri Maulud." Nyan ureueng khanduri Maulud hana susah. Nyang hana khanduri susah, peue peugah Maulud, hana pre-pre Maulud, bid'ah, ini itu, pulan pulen, hana lam hadis. Ya, ingat aja hana khanduri. Gobnyan susah. Gobnyan kon hadis ayat gobnyan. Gobnyan modal cit ban teuset bak ma geukan kriet tagah. Gobnyan susah, gob khanduri gobnyan susah, gob pajoh Maulud gobnyan susah. Nyan, neukalon rupanya keuleubehan Maulud. Meunyoe meunan cit taeu peue ta peristiwa nyang teujadi lam Maulud, peue-peue keubaikan lam Maulud. Nyang peurtama, ci neueu nyang lam Maulud. Sidroe ureueng di Bukét Seulamat geuneuk khanduri Maulud. Nyang na raseuki bacut geubloe kaméng, kureueng raseuki bacut geubloe iték, geubloe manok. Geusie iték, geusie manok, na udeueng wat jak mita udeueng-udeueng apa namé, alèh nyan boh iték masin dan sebagainya, geubeudôh geutagun. Watèe lheueh geutagun, geupasoe lam talam, geupasoe lam rubeng, geupasoe lam ayan, geucok geuba u meuseujid atau geuba u meulasah. Nyan ata nyang taba nyan, peue ta geuboh nan? Ci jaweueb lé lôn. Takhanduri nyang bu-bu mandum nyan tacok taba u meuseujid, nyan peue ta geuboh nan? Seudeukah, nyan kan? Kon seudeukah. Na tom neueu lé geuba u meuseujid, geutumpok-tumpok, geukheun bak ureueng, "Eh, 30, 30, saboh tumpok, 30, 30." Nah. Hana. Meunyoe meunan, geujak u meuseujid, jak bagi-bagi keu ureueng. Meunyoe meunan nyan seudeukah. Lôn tanyong, na peurintah seudeukah lam Quran? Phon Quran ka meurumpok. Nyang keujeuet meunyoe geupeugah lé ureueng hana lam Quran, ci neukalon Maulud nyoe. Bak phon Quran nyang tabaca ka meurumpok. Ya, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ureueng-ureueng meuiman nyan alladzina yu'minuna bil ghaibi, geupatéh keupada barang nyang ghaib. Ureueng meuiman patéh barang nyang hana deuh. Ya, ata hana deuh tapatéh, teuh ata hana deuh, malaikat lam kubu hana deuh, Rakib Atid nyang tukang teumuléh bak bahô uneuen bak bahô wie hana deuh, tapatéh. Alèh nyan syeuruga han deuh takalon, tapatéh. Allah hana deuh takalon, nyan mandum ghaib, tapatéh. Nya. Geuseuôt lé ureueng, man Iblih ka hana deuh jih ngon hantu teungku, tapatéh, patéh. Man roh lam rukon iman, roh, alladzina yu'minuna bil ghaib. Geuseuôt lé ureueng man keu hantu tapatéh, patéh, keu hantu patéh. Man kiban cara tapatéh keu hantu, tapatéh na hantu, bèk tapatéh keu jih. Nak phom? Nyan bèk salah deungoe teuk. Keu Iblih tapatéh peue bèk? Patéh, patéh na jih, kon patéh keu jih. Nya meunan. Bèk cit patéh keu Iblih, ata Iblih peugah jak patéh. Tapatéh na sagai, kon tapatéh keu jih. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ureueng meuiman alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah, ipeudong seumayang, wa mimma razaqnahum, dan daripada barang yang telah Kami rezekikan, kheun Tuhan. Peue ata nyang ka lheueh kamoe bi keu ureueng nyan, yunfiqun, mereka menafakahkan. Watèe ka lheueh geubi Tuhan, geuyue jok keu seudeukah. Nyan, peue nyang ka lheueh geubi Tuhan, geuyue jok keu seudeukah. Meunyoe ka ilakèe aju. Itanyoe biasa teungku tailakèe seudeukah lé ureueng ka meunoe kan? Nyoe lakèe meu'ah barangkasoe, makna geutanyoe nyoe saban mandum. Akai tanyoe meusti lakèe seudeukah. Neubi seudeukah lé, tapeugah, "Insya Allah enteuk meunyoe panen nyoe." Meunyoe panen. Meunyoe panen, nyang gura gagal panen, ka hana gadôh jok seudeukah. Ijak bak neuheun neubantu keu meuseujid lé, geuseuôt neumeudoa beupanen kali nyoe, beupanen. Rupanya ka patah ateueng paih bak ie raya. Ujong hana tajok. Seubeunarnya, teugeupeuga lé Tuhan, "Mimma razaqna," peue ata nyang ka lheueh kamoe bi. Ata nyang ka lheueh geubi geuyue jok keu seudeukah, kon ata gohlom trok. Na phom mi? Hana ka ngadum u balon nyan, ya. Tapi na ingat lalée mama keu geubloe balon, lalée kah rupanya lalée kah nyang kalon. Nyang na balon neupeutreun keu di ureueng likot kam jangat-jangat kalon. Mimma razaqna, peue nyang ka lheueh geubri Tuhan. Nyang beutôi droe meunoe seubeunarnya geutanyoe. Ban ijak sidroe ureueng lakée seudeukah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neubi seudeukah beu. Nyan kon ukeue kalon. Nyang beutôi dong bak pintoe balek u dalam rumoh. Pakon? Mimma razaqna, peue nyang ka lheueh kamoe bi keu Tuhan. Peue nyang ka lheueh geubi, nyan jok seudeukah. Balek keue lam rumoh, eu peue na lam rumoh. Oh, hana sapeue na teungku, nyang na peue? Bantai. Bantai jok seudeukah. Dan nyang bak ureueng lakée seudeukah, nyang na bantai nyan tu. Beutôi kan? Oh, ma hana kupu, kupu bantai. Ka keu laén hana. Nyoe hana tu. Sebab Nabi neupeugah, "Tasaddaqu walau bisyurbati ma'in." Tameuseudeukah lé gata walau seuteguk air. Nyoe ka trok ureueng lakée seudeukah, neubi seudeukah, beu alah, teungku meutuwah, na sapeue na, teungku. Hai, tapi bék neuteubiet ilée, neujép ie dua nyoe. Ya, tacok ie masak dua nyoe. Meunyoe na itée kucawoe itée, beu neujép, jimot lom lé lakée seudeukah. Nyan nyata droe meunan seubeunarnya. Tapi tanyoe kan, peurak tadong bak pintoe, ilakée seudeukah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Hana ureueng, Bu. Hana ureueng takheun. Untông hana geukheun lé lakée seudeukah, man droeneuh, bui. Kai. Meunyoe meunan, meuseudeukah na geuyue dalam, meunyoe meunan buet mulod tabeudôh tabat jak jok seudeukah. Nabi pih geuyue meuseudeukah. Neukheun lé Nabi, "Man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi." Ureueng nyang na iéleumé geumeuseudeukah ngon iéleumé. Nyoe seudeukah nyang paleng gét. Meunyoe meunan ureueng seumeubeuet nyan, tiep-tiep malam nyan meuseudeukah nyan. Jadi bék takheun lé tanyoe bahasa tanyoe meunoe, "Ih, teungku gadôh peugah seudeukah, gobnyan hantom geumeuseudeukah." Ya, akai ureueng Aceh na nyan. Padahai seudeukah nyang paleng gét seudeukah iéleumé. Ya, that seudeukah péng, tajok péng 5.000, geubeudôh, geuteubiet, geuwoe, geupai geubloe éh krim nyan, ka habéh. Tapi meuseudeukah iéleumé sampai maté jih nyang geuba iéleumé nyan. Maka neukheun lé Nabi, "Man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi." Ureueng nyang na iéleumé meuseudeukah ngon iéleumé. "Wa man kana lahu malun falyatasaddaq bi malihi." Ureueng nyang na hareuta geumeuseudeukah ngon, "Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq bi quwwatihi." Ureueng nyang na teunaga, nyan geumeuseudeukah ngon teunaga, ngon keukuatan. "Wa man kana lahu," peue nyang na bak geutanyoe, nyang na hareuta meuseudeukah ngon hareuta, nyang na iéleumé meuseudeukah ngon iéleumé. Sidroe ureueng inong kan, masa Nabi, nyoe lakée meu'ah, tadeungoe hadis nyoe kon lucu dan geli-gelihan bak tapeugah. Sidroe ureueng inong geujak peugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, mangat that jeuet keu ureueng agam, ya Rasulullah. Ureueng agam gampông jih pulen, ya Rasulullah. Pakon mangat? Ureueng agam nyoe le that-that keuleubehan." Geujak muprang, ureueng agam peurintah prang, maté lam prang, maté syahid, rayeuk pahala. Tapi kamoe inong hana geuyue jak muprang, han meuteumeung meurumpok pahala syahid. Ureueng agam nyang na hareuta, ureueng Beuladeh, ya Rasulullah, gampông Beuladeh, meusaneue kaya-kaya, awaknyan meuseudeukah ngon hareuta. Di kamoe nyoe gasien, ya Rasulullah. Sampai trok bak ayat mandum geuceurita. Geukheun lé Nabi, "Hai miet, droeneuh na lakoe neuh?" "Na, ya Rasulullah." "Woe u rumoh ya éh ngon lakoe seudeukah." Éh ngon lakoe seudeukah. Geuseuôt lé ureueng inong nyan nyoe basa nyoe, "Iya Rasulullah, nyan seudeukah." Geuseuôt lé Nabi, "Hai, sidroe ureueng inong geulayani agam gob nyang keu lakoe droe geuh, hareuem peue haleue?" Geujaweueb lé ureueng inong nyan, "Hareuem, ya Rasulullah." "Meunyoe meunan éh layani agam laén hareuem. Sidroe ureueng inong geulayani lakoe geuh, haleue peue hareuem?" "Haleue, ya Rasulullah." "Meunyoe meunan hinan pih meurumpok pahala." Nyan meuseudeukah. Pih beulakoe droe teuh, beulakoe gob. Trok bak keunan na jalan seudeukah. Ka? Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, nyang peurtama bak khanduri mulod beudôh cok ba khanduri u meulasah, ka na seudeukah. As-sadaqatu tudfa'ul bala. Seudeukah bisa menolak tulak bala. Ya. Kadang-kadang na nyang hana teujalok geutanyoe walau. Geupeugah lé ureueng hana gajak oh bala teungku, na nyang aneh geupeugah, "Tuhan, Sidroe ureueng inong cukôp tuha, ureueng inong tuha that-that. Masa Nabi Daud. Masa Nabi Daud. Nabi Daud aneuk geuh nyan Nabi Sulaiman. Ayah Nabi Sulaiman, Nabi Daud. Rupanya sidroe ureueng inong tuha nyoe, rupanya bak saboh uroe geujak geuh nyan na geujok seudeukah ureueng inong tuha nyan. Lé geujok seudeukah, rupanya geuh nyan dudoe na ijok teupông lé gob. Ijok teupông. Watèe ijok teupông lé gob saboh tem, geucok teupông nyoe basa tanyoe inoe breueh kan? Gobnyan ureueng jih awai teupông. Geubeudôh geujak teuk rab binéh pasi geujak, rab binéh laôt. Teungoh geujak ureueng inong nyang seunang that até geuteupông ateueh ulèe geupeuduek teupông. Rupanya bak geujak meugantoh bom rubah ro teupông, ipot angén u laôt iba teupông nyan. Ui, ipot angén, abéh teupông, abéh ro ateueh panté, jiba keudéh u laôt. Meugeuklik di ureueng inong nyan, un, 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 geumeupèp-pèp, keu angén geumeupèp-pèp. Angén paléh, geumeunyoe basa geutanyoe, ka tem pupo teupông lôn, ini itu macam-macam tu. Rupanya ka keuh teungoh geuklik-klik nyan. Geubeudôh sidroe ureueng geukheun, "Hai, neujak bak Nabi Daud keudéh." Ha, Nabi Daud raja. Neujak lakèe, neujak peugah laén lé. Ha, hana peue pajoh neujak, neujak peugah bak Nabi Daud. Geubeudôh ureueng inong nyan geujak bak istana Nabi Daud. Rupanya Nabi Sulaiman watèe nyan ubeuet geumeuteueng. Nabi Sulaiman bak babah pintoe rot geudong. Geutanyong lé Nabi Sulaiman bak ureueng inong nyan, "Ho neujak, Nek?" "Alah, ya Rasulullah, pane na droeneuh lôn woe bak binéh pasi, lôn puwoe teupông saboh tem. Rupanya ka iba pot lé angén. Rubah lôn ka keuh habéh ro teupông, ai ba pot keudéh u laôt mandum." Ka keuh, "Ma ho neujak?" "Lôn jak jak bak Nabi Allah Daud, lôn keumeung peugah hai, lôn hana peue pajoh ini itu." Neubeudôh neujak lé. Geubeudôh geujak, geujak lapor keu bak Nabi Daud. Ureueng inong nyan geujak lapor bak Nabi Daud, "Ya Nabi Allah Daud, angén ka ipupot ini itu, pulan pulén." Ha, ka keuh geubeudôh Nabi Daud, karena ureueng inong nyan ka meupèp-pèp, basa geutanyoe geucok teupông laén. "Ro teupông droeneuh padum?" "Sikilo, ya Rasulullah," nyoe basa geutanyoe. Geujok 3 kilo Nabi Daud, nampak cok laén 3 kilo. Geubeudôh ureueng inong nyan kok seunang até, geuteubiet aju. Watèe geuteubiet, geukheun lé Nabi Sulaiman, geuhôi Nabi Sulaiman, "Nek, keunoe neujak ilèe." "Peue, ya Rasulullah?" "Padum na geupulang lé ayah lôn, na padum geupulang?" "Lhèe boh, 3 kilo," nyoe basa nyoe. Man nyang ro teupông sikilo. Ah, geukheun lé Nabi Sulaiman, "Neugisa lom. Yue gisa lom. Bèk neutem. Pakon neupeugah bak ayah lôn, nyang peuro teupông droeneuh angén, keupeue gobnyan bayeue? Bèk neutem, neuyue bayeue bak angén. Bak angén neuyue bayeue, angén tukang pupot." Geubeudôh ureueng inong nyan tinggai geuh. Nyang peuro teupông angén, nyang bayeue Nabi Daud, nyoe sira kuwoe peuro lom lé angén. Ipeuro lom lé angén. Meunyoe meunan tinggai geuh nyoe cit ata Nabi Sulaiman peugah. Geubeudôh. Rupanya geubeudôh ureueng inong nyan geujak lom, geujak lapor bak Nabi Daud. "Ya Nabi Allah." "Ada apa?" "Ilôn han ék kuteupông nyoe neucok pulang keudéh." "Pakon?" "Nyang peuro teupông lôn angén. Tapi pakon droeneuh bayeue?" "Ilôn, ya Rasulullah, lôn jak bak droeneuh lôn jak tuntut keuadilan." "Peue keuadilan?" "Nyang peuro angén, adak jeuet neuhuköm angén. Angén bèk mudah-mudah that jak peuro teupông lôn. Angén neusidang, ya Rasulullah." Geujaweueb Nabi Daud, "Kiban tasidang angén droeneuh? Nyang kon-kon buet. Meunyoe angén lam pumpa, ka jeuet tapéh pumpa. Man angén ipot keudroe, kiban reuncana taneuk huköm angén? Hana mungken. Soe peurunoe akai lagèe-lagèe nyan bak droeneuh?" Geujaweueb lé nèk nyan, "Nabi Sulaiman." "Oh, ka paloe Sulaiman droe ku." Nyoe basa tanyoe. Ya kan? Macam-macam. Geuhôi Nabi Daud, "Sulaiman." "Na lôn, ayah." "Keunoe jak. Peue ka peurunoe nèk nyoe nyang kon-kon? Kiban taneuk huköm angén, aneuk kah kayue huköm angén? Adak ma angén lam pumpa ka jeuet tapéh pumpa, angén lam kipah angén ka lheueh kipah angén, angén ipot keudroe kiban tahuköm?" Geujaweueb lé Nabi Sulaiman, "Ayah," ubeuet that Nabi Sulaiman watèe nyan. "Ayah, nyang hanjeuet tahuköm makhluk ngon makhluk pakon hanjeuet tahuköm. Tanyoe makhluk, angén makhluk, kiban jeuet tahuköm, keucuali makhluk ngon Khalek. Tanyoe ngon Allah. Allah geupeutreun bala tanyoe. Nyan nyang hana mungken tapeutreun bala lom ateueh Tuhan. Ka hana mungken tabalah Tuhan tanyoe. Tapi makhluk ngon makhluk kiban hana mungken. Meumang keu Nabi Daud, nyan nyang ka gura lom. Ilôn pih hantom keujadian kuhuköm angén. Kiban cara? Meunoe ayah, tabeudôh tajak bak binéh panté, tameudoa, tameudoa, tatanyong, talakée idin bak Allah, tatanyong bak angén, keupeue ipuro teupông ureueng inong tuha nyoe. Geupatéh Nabi Daud, beudôh jak teuh jak dong keu bak binéh pasi, meudoa teuh. Nah, meudoa Nabi Sulaiman, meudoa Nabi Daud, geutanyong bak Allah, "Ya Allah," meunyoe basa tanyoe, "Neubri idin lôn keumeung peugah haba ngon angén siat, ya Allah." Geubri idin lé Allah. Angén teungoh ipot, syab, reudong angén. Geutanyong lé Nabi Daud, "Hai angén, keupeue kapuro teupông ureueng inong tuha nyoe?" Ijaweueb lé angén, "Ya Rasulullah, bak teungoh laôt na bot saboh ureueng punoh di dalam." Lagée bot awak Rohingya jak bak tanyoe kana. Pok jai ureueng di dalam. Rupanya bot nyan ka bocor. Bocor bot, ié ka itamong u dalam. Na ureueng lam bot nyan geumeukaôi. Meunyoe basa tanyoe, "Ya Allah, neubi kamoe mandum beuseulamat, mandum ban saboh bot, wajéb ateueh lôn, lazem ateueh lôn," meunyoe basa péng tanyoe, "1 juta kujok seudeukah. Nyan, kumeukaôi 1 juta, ya Allah, beuseulamat mandum." Rupanya nyoe keu teupông ureueng inong tuha nyoe Teungku. Iba pot lé angén, iho bak teungoh laôt, meumeutipék di bak bot, jeuet keu lem. Teupông jeuet keu lem. Nyang keujeuet keunan aneuk miet tanyoe ipeugöt-peugöt layang iboh lem teupông. Teupông ganji. Tanyoe jameun na teuingat nyoe watèe tapasang-pasang koran bak bintéh. Kon teupông ganji cit tacawa, ya kan? Tipék nyan. Nyoe keu teupông ureueng inong nyoe iba pot bak teungoh laôt ka meulem bot. Nyan bot nyan ka toe, ya Rasulullah, keunoe. Preh teuh. Rupanya preh-preh, trok bot nyan, ureueng punoh di dalam. Meunan igrôp ureueng mandum, ban igrôp meurumpok, jak cok péng nyoe bak tanyoe 1 juta, jak jok keu Nabi Daud. Nyan pat, ya Rasulullah, kuta kaôi kamoe. Kuta kaôi, bot karab lham bak teungoh laôt, lôn meukaôi beuseulamat. Ya, rupanya kamoe mandum seulamat, maka nyan pat péng 1 juta. Geukheun lé Nabi Daud, "Hai, bèk keu lôn kajok. Ho cit, keu ureueng inong tuha nyoe jok." Pakon? Nyoe gara-gara ureueng inong tuha nyoe seulamat gata ban saboh bot. Iseuôt lé awaknyan lam bot, watèe keuneuk lham kamoe, ureueng inong nyan hana idéh. Hana gobnyan idéh. Tapi geuseuôt Nabi Daud, walaupun gobnyan hana idéh, gara-gara teupông gobnyan iba pot lé angén jeuet keu lem bintéh kapai gata. Beudôh jak jingeuk teuh. Rupanya ban jingeuk dikeu nyoe memang ka jeuet keu lem teupông gobnyan iba pot. Nyan, jok péng keu ureueng inong tuha nyan. Geucok teuh péng 1 juta, jok keu ureueng inong tuha nyan. Cukôp seunang até geuh di ureueng inong nyan. Geuneuk grôp na, geugrôp keu nyang ka tuha. Geucok aju péng 1 juta, geubeudôh siap, ijok péng, geuramah laju, geubeudôh geujak woe laju, teungku, geukheun ureueng inong nyan sira geuwoe laju, geuhôi Nabi Sulaiman, "Nèk, neudang ilèe." Geuseuôt, "Hana lôn dang lé, meukarat bacut." Meukeujeuet ureueng sang kali jok péng ka meukarat. Hana lôn dang lé, neudang ilèe nèk, bèk lé sipot, ka seupôt nyoe. Ya, neujak takana péng hana deungoe teupeu lé. Geuseuôt nyoe bak that nyoe, "Hai, hai, neudang ilèe, hana cok komisi, hai." Ka keuh geudang, "Peue ya Rasulullah?" Geutanyong Nabi Sulaiman, "Peue amalan neupeubuet lé droeneuh?" Rupanya geuceurita teuk nyang na lôn meuseudeukah ruti baroe. Ya, neukalon rupanya as-sadaqatu tudfa'ul bala. Seudeukah itulak ba, ya, geubalah Tuhan cara geupeugah. Nyang keujeuet gara-gara seudeukah nyoe seulamat gob, nyang hana tateupeue lé nyoe. Geupeuseulamat keuluwarga di Tuhan, geupeuseulamat aneuk teuh nyang hana teujalok geutanyoe. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, mulod nyang peurtama nyang tapeubuet bunoe kana seudeukah. Saboh. Nyang keudua, sineuk tapeugah mulod. Troh keunan deuh taba bu, taba macam-macam makanan u meuseujid, u meulasah, dudoe tabagi keu soe tajok? Keu soe? Keu fakir miskin ngon aneuk ya. Na tom eu khanduri mulod khusus keu anggota dewan? Hana kan? Pasti keu aneuk yatim ngon fakir miskin. Nyang keujeuet teuh buleuen mulod, ureueng gasien meunan. Nyang gasien-gasien. Peulom bak tanyoe Aceh teuh 12 meusigoe kadang-kadang. Meuseujid nyoe inoe 12, teumpat Sungai Raya 12, ikeunan blah ranan di Seulimbok Dalam 12. Ureueng gasien peutanyong mak, geupiôh inoe siap, inoe ka lheueh bi bungkôh peunoh plastik. Ka lheueh geulhat bak seutang itangen, geuteubiet inoe geujak u Seulimbok Dalam blah ranan, hinan pih mulod ka geulhat lom bak seutang itangen. Ukuran seutang itangen payah lah beusoe laén di keureue. Linuet seutang itangen. Geupuwoe rumoh geuculok lam kulkas lhèe uroe na peue pajoh that-that. Boh iték jruek dingin lom. Hai boh iték jruek geusak lam kulkas kan boh iték jruek dingin kiban nyoe boh mi. Pokok jih lhèe uroe hana na peue pajoh-pajoh. Ya, neukalon ka aneuk-aneuk yatim ka jiteumeung pajoh. Sedangkan nyan na geuyue lam agama. Ayat sabe geubaca, "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Ya, geukheun lé Allah Taala, na ka tusoe pendusta agama. Pendusta agama, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Ureueng nyang han tem peureumeun aneuk ya, wa la yahuddu ala ta'amil miskin, han tem bi bu fakir miskin. Adapun watèe buleuen Molot, cit tapakoe aneuk yatim dan tabi bu fakir, ya, ni buet le kebaikan lam Molot. Ka. Alèh nyan peue lom? Gara-gara Molot na silaturahmi. Teupeugah khanduri Molot inoe di Bukét Seulamat, na tom neukalon di Bukét Seulamat jipeugah Molot, jicipèk pamflet, ituléh, rot deuh, rot noe ituléh pamflet. Nyang kon ureueng Bukét Seulamat bèk jak beuh kamoe Molot. Na tom jipeugah meunan pamflet? Hana. Malah tapeugöt undangan takirém lom. Awak Sungai Raya neuba ureueng beuh meu-20 droe. Geuchik nyoe geukirém meulalui, uroe nyoe ka hana lé undangan, ka meulalui ngon WA, ngon grup. Neuba ureueng, tayue jak ureueng duek, meunyoe meunan na bak pintoe syeuruga meutuléh ubé raya, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," han tamong syeuruga ureueng peuputôh saudara. Tapi geutanyoe lam buleuen Molot malah tajalin saudara, ni le that keubaikan. Peue lom? Peue lom lam buleuen Molot nyoe na geujak gurèe-gurèe, teungku-teungku, roh geujak ulama lom. Tateumeung duek ngon ulama, julusu sa'atin indal ulama ahabbu ilayya min ibadati alfi sanah. Duek saboh watèe, saboh saát ngon ulama nyan leubeh gèt, leubeh lôn galak keu Nabi daripada ibadat na nyang peugah 1000 thôn, na nyang peugah 70 thôn dan macam-macam hadis. Nyan neukalon tateumeung duek ngon ulama. Meuteumeung mumat jaroe ngon ulama. Pakon ureueng teutrok ulama meureupah-reupah jak mumat jaroe nan tukon? Pakon jak com-com jaroe ulama nan tukon? Rupanya hadis Nabi cit nyan, "Man safahal ulama ka safahani," kheun Nabi. Soe nyang mumat jaroe ngon ulama lagèe mumat jaroe ngon lôn. Meunyoe ka lheueh mumat jaroe ngon lôn jih akan iduek ngon lôn dalam syeuruga. Rupanya teuh hana Nabi na ulama. Nyang keujeuet ureueng meureupah-reupah jak com jaroe, nyan neukalon. Meunyoe meunan ka keuleubehan nyan lom. Peue lom keuleubehan nyang laén. Sineuk lé tapeugah keuleubehan-keuleubehan ureueng peugah khanduri Molot. Alèh nyan tabeuhôi, tabeudôh tahôi aneuk miet tayue meudike. Watèe meudike dalam zikir nyan na khilaweuet. Hana saboh ibadah Allah geuyue bak manusia, Allah geupeubuet, keucuali tok saboh. Peue ibadah nanggu? Ci neukalon Allah geuyue tanyoe seumayang, Allah Taala na geuseumayang? Hana. Allah geuyue tanyoe puasa, Allah Taala na geupuasa? Hana. Allah geuyue jak haji bak tanyoe, Allah Taala na geujak haji? Hana. Peue nyang geuyue lé Allah hana geupeubuet keudroe geuh. Tapi saboh lheueh geupeubuet keudroe geuh barô geuyue keunoe. Peue? Meuseulaweuet. Allah geumeuseulaweuet keu Nabi. Maka na dalil dalam Al-Quran, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah dan malaikat yusallu 'alan nabi, geumeuseulaweuet keu, ya ayyuhalladzina, ya, kali geumeuseulaweuet Allah, barô geukheun bak geutanyoe, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." Hai ureueng meuiman, meuseulaweuet lé gata keu Muhammad. Teuma geuseuôt lé ureueng, man Allah Taala kiban cara geumeuseulaweuet teungku lagèe tanyoe kheun cit, "Allahumma salli ala Muhammad." Ka. Watèe Nabi neu-Isra dan Mi'raj, watèe Nabi geupeurumpok ngon Allah, watèe Nabi meurumpok ngon Allah, Nabi tanyoe watèe neukalon Allah neukheun, At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Segala penghormatan, segala kebaikan, segala-galanya macam-macam dum lillah. Muwoe keu Droeneuh ya Allah. Nyan. Dudoe neukheun lé Nabi, "Asyhadu an la ilaha illallah." Lôn ék saksi, ya Allah, Droeneuh hana Tuhan nyang laén keucuali Droeneuh, ya Allah. Watée geukheun meunan lé Nabi, geujaweueb lé Allah Taala, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ilôn pih Muhammad, lôn ék saksi, gata adalah utusan lôn. Allah geumeusaksi cit. Dudoe geukheun lé Allah Taala, "Assalamu alaika," seujahteura di ateueh gata, hai Muhammad. Nyan, nyoe seulaweuet Allah keu Nabi. "Assalamu alaika," sejahtera kepada engkau, wahai Muhammad. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu," wahai Nabi, "wa rahmatullah," dan rahmat lôn, "wa barakatuh," dan keberkatan lôn keu gata, Muhammad. Ban geudeungoe lé Nabi meunan geukheun lé Allah ka geumeuseulaweuet, geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Assalamu alaina," seujahteura di ateueh kamoe, ya Allah, "wa ala ibadillahis shalihin," dan di ateueh hamba-hamba Droeneuh nyang saleh. Ya. Rupanya watée geukalon nyan ubena malaikat mandum geudong mandum. Padahai na malaikat nyang geupeurintah lé Allah geuyue rukuk sabe-sabe. Tapi bak watée nyan mandum geukalon Allah ngon Nabi ka meu-ék-ék saksi, geubeudôh teudong mandum malaikat. Geujaweueb lé malaikat, "Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim." Jadi sampai geurangkul mandum, ata kheun Allah, ata kheun Nabi, kheun malaikat, geupeugét jeuet keu rukon seumbahyang. Nyang taseumbahyang lé geutanyoe siuroe simalam 17 pajan ka keujadian. Peue 17 watée seumayang nyan? Limong watée. 17 rakaat, bèk 17 watée. Meulimong watée ka hana lé ureueng, ka 17 watée. Ka nyan neukalon, maka malaikat geudong mandum watée nyan. Nyan keuh jeuet geutanyoe watée meuseulaweuet geuyue dong, ka na. Watée meuseulaweuet, neubeudôh mandum lagée bunoe kan, tabeudôh mandum beudôh dong. Na ureueng geuseuôt, "Kudang deungku sakét ku." Padahai gara-gara seulaweuet kadang-kadang ngon nyan puléh. Malah na seulaweuet nyang jeuet keu ubat. Nan tadeungoe seulaweuet jeuet keu ubat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi. Ya, tibbil, neupeugét até lôn, ya Allah. Nyan gara seulaweuet nyan. Ya, nyan seulaweuet peunyakét. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Dawa beujeuet keu ubat. Wa afiyatil ajsadi, afiah neupeupuléh, ya Allah, ajsadi, tuboh lôn. Ya, wa nuril absari, neupeutrang mata. Ya, kan seulaweuet, ya. Tapi na ureueng geukheun, "Kubeudôh deungku sakét," bak seulaweuet. Nyang lôn kalon bunoe lam kawan ureueng inong na nyang hana sakét. Geuduek keudroe, rupanya punggong geugeuhon. Cit tapareksa peue sakét, aneuk miet kurang mé. Punggong geuraya that geuhon, hana beudôh nyoe. Igok bèk, geuduek keudroe beuraba. Ya, lé kalon. Nyoe keuleubehan meuseulaweuet sebenarnya. Rayeuk that pahala. Dum malaikat geubeudôh geudong mandum geupeurayeuk Nabi. Ya. Hai mi eu, cerita keu seulaweuet kan? Maka neukheun lé Nabi, na geuyue seulaweuet peue hana? Allah geuyue. Nabi neukheun, "Sallu alayya walau kana ariyan." Tameuseulaweuet lé gata keu lôn, kheun Nabi, walau dalam keadaan ria. Jadi meuseulaweuet jeuet adak ria. Padahai amalan ria han geutueng lé Allah. Tapi bak seulaweuet adak ria pih jeuet. Jeuet grob-grob meuseulaweuet neuh. Maka seulaweuet sineuk jeuet boh irama macam-macam, jeuet ria ku. Meusi ureueng beuet Quran irama keu ka tertentu Al-Quran, meusi qiraah tujoh. Tujoh macam sagai cara baca Quran, han jeuet lé tamah laén. Lawét nyoe kan di Jakarta ka na irama ibeuet, trok bak irama Jawa ibeuet kan. Han jeuet nyan dosa. Han jeuet irama nyang ka na ju lagèe meutuléh. Meusi ulul albab. Lagèe nyan ju. Han jeuet balek-balek. Bèk jak peutamong irama laén lam Quran. Ka tapeutamong irama Inggréh lam Quran. Na lagu-lagu jameun, na lagu Inggréh. Takam ingat, ya. Then Father Moon Ureueng dum ka rhot lam mon. Bagi irama nyan, pat na tu'oh lagu Inggris. Ah, jak pakai cit irama Quran. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Ma aghna, ma aghna, hana. Hana. Tapi bak seulaweuet jeuet, macam irama itamong bak seulaweuet. Aci neukalon ureueng meuseulaweuet. Meusi ureueng meudike keu macam irama. Meusi na irama, irama jameun, irama jameun, irama kamoe tuha-tuha awai, ayah-ayah tanyoe jameun. Ke manakah sayang tujuan kita pergi malam ini? Bergembira malam ini, bergembira. Kena irama-irama meunan. Pakai keu seulaweuet jeuet. Balaghal ula bikamalihi, kasyafad duja bijamalihi, kasyafad duja bijamalihi, husnul jami'un bi khisalihi, sallu alaihi wa alihi, sallu alaihi wa alihi. Jeuet. Oh, ilôn hanjeuet keu irama nyan. Pucit irama jameun Teungku, irama nasida ria. Indung-indung kepala indung, hujan di udi di sini mendung, anak siapa pakai kerudung, mata melirik ulée lam jumpueng. Tapakai irama nyan, jeuet. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Jeuet. Oh, ilôn han ék keu irama nyan Teungku, ilôn, irama India. Jeuet. Mang kiban Teungku, neukheun jeugrong. Bak lôn nyan tanyong lagu India. Ka hék buat apa? Idung pula lôn kalon lawét nyang tacarang-carang lagu India. Idra butok saboh jeuet. Buat hék, kukheun-kheun jeuet pula. Irama jameun that. Irama Mithun Chakraborty. Ureueng-ureueng ka maté. Na tadeungoe lagu, eh? Sawan ka mahina, faban ikarishor. Diara reju miridil mide seban mana shibor. Na jeuet arti, ya? Kapala. Ada kata kheun, aku payah tabu makna. Sawan ka mahina, kawen sama Cina. Faban ikarishor, mandi pagi pakai Rinso. Ai ngon Cina tameukawen ngon Rinso, payah tameunoe. Nyang lôn keumeung peugah kon nyan. Irama nyan taboh keu seulaweuet. Jeuet, jeuet. Maka cara takheun, asai ka tatu'oh buah jeuet ngon. Sallu kamallu hu ala nabi Muhammadin khairil basyari khatmi rusul syafi'il anam badri tamam nurul qamari. Jeuet. Meunyoe meunan jeuet meuseulaweuet macam irama, tapi nyan di luwa seumbahyang. Lam seumayang hanjeuet. Lam seumayang irama droe. Bèk cit ka lam seumayang jak boh irama. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Allah, Allah, Allahumma. Ya, nama jalur mayang. Nyang keujeuet meuseulaweuet beurangkapeue jeuet, asai beurôh. Cuma ureueng seulaweuet ka gai kalon-kalon, kan? Jadi irama nyang mudah jiôh lé ureueng. Meusti bak mulod nyang lagèe nyoe, lagèe bunoe kan, lagèe beudôh. Jameun ureueng jih hana canggih-canggih irama, nyang peunteng beuna jih beuna pahala keu irama beulaga. Ureueng jih awai nyang lagèe nyoe, nyang ék u ateueh meuseulaweuet, bak geuchik ék. Ék ngon teungku bibieu, ék teungku imum chik. Takat ju beudôh mandum nak tameuseulaweuet, takat ju leupah geuchik. Ya Nabi, salamun alaika. Ya Rasul, salamun alaika. Ya Habibu salamun alaika, salawatullahi alaika. Nyoe ubena huruf roh mandum abéh tu. Awai. Yue mudah nyoe, tadong nyoe, jangan pita sahut. Ya Nabi, salam. Ureueng di wateuh meureumpok pahala nyang dong, di tanyoe nyang dong di miyueb meureumpok pahala. Hana rugoe. Uroe nyoe ka. Di taeu awak meuseulaweuet lawét nyoe, beudôh ék jih awak meulagu. Di dudoe ék keunoe meuseulaweuet, yue dong di tanyoe. Ban tadong di tanyoe mandum itarek di seulaweuet. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Yue kheun bak tanyoe, ha, putôh urat pruet tu. Ijih ka hék ilatihan, itanyoe barô phon nyoe simalam, meuyue tarek di bak tanyoe. Taneuk tarek, tatakot putôh urat pruet. Ha, tamutu, di urat agam ujong rukok bak jaroe, sira dan pipieng rukok, na pahala. Hana sapeue. Na ureueng tuha na, salatullah, salamullah. Nyang keujeuet ho awak meuseulaweuet geukalon nyang mudah geukalon lé gob. Na seulaweuet lom nyang gura hana meureumpok pahala. Aci deungoe, nyoe seulaweuet hana meureumpok pahala, gadoh bak peutimang irama. Ci deungoe ureueng peutimang irama hana meureumpok pahala meuseulaweuet. Nyoe kok le kadang seulaweuet nyoe. Ci deungoe meunoe seulaweuet. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan hana meureumpok pahala. Nan teuka? Salah. Pat salah? Ci deungoe. Sallallahu ala Muhammad. Nyan ka beutôi. Sallallahu alaihi wasallam. Alaihi wasallam. Nyan nyang salah. Aci kalon kalimat ain, lam, ya, ha, alaihi. Tapi ureueng baca hana geukheun hi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Gadôh hi, hék meuseulaweuet, hana hi. Seulaweuet hana hi, nyang tu nyan. Hi nyan peunteng, bahasa ureueng beuet nyan damir, damir iwoe likot. Atasnya, nya tho, nya Muhammad, wasallam dan neutamah ya Allah rahmat ateueh nyoe Muhammad dan sejahtera. Tapi meunyoe hana tapakée hi, hana peuhôi woe. Nyang keujeuet hanjeuet tinggai huruf, nyang keujeuet maka lôn peugah gét that seulaweuet jameun, roh-roh ju. Ya Nabi, salamun alaika. Alaika, troh-troh ju geuh. Ya, ya Rasul, salamun alaika. Ya, ya Habibu, salamun alaika, salawatullahi alaika. Trok-trok lé mandum roh. Meureumpok pahala. Ha, jadi kan, ini tahu aneuk peue kita hari. Leubeh-leubeh tanyoe tuha, ya. Udah tarik irama man. Tanyoe gena ju, Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Ka jeuet, ya? Itanyong lé ureueng muda peugah, "Nek, ku meuseulaweuet, hai Teungku." Allahumma salli ala Muhammad. Ka jeuet, ya? Daripada teutarek malu, "Salatullah, salamullah." Teududoe ka hana roh. Ah, benar. Buka diri yang berbahagia, Kak. Kita lom bak khauri mulod bunoe. Meunyoe meunan lam mulod, nyang peurtama bunoe na seudeukah, nyang keudua bi bu aneuk yatim ngon fakir miskin, nyang keulhèe na silaturahmi, nyang keupeuet na ureueng meuseulaweuet. Ya, neukalon bak mulod. Alèh nyan peue lom? Nyang leubeh mantap lom, nyang leubeh mantap. Ukeue nyang trok ukeue kadang ka tuwoe teubarokan hantom tapeubuet. Watèe tapeugöt mulod nyoe dakwah, bèk peugöt dakwah ilèe. Kon hanjeuet peugöt dakwah. Kiban cit tapeugöt lomba-lomba bila peureulèe. Beuna santunan aneuk yatim. Ho ketua pemuda ka, Pak Geuchik. Ci ukeue kan tausahakan bila peureulèe peugöt santunan aneuk yatim. Sigala mulod taprogram. Padum droe na aneuk yatim lam gampông, tabloe kaméng. 10 droe aneuk yatim, bloe kaméng 10 boh. Man na ureueng peubuet, rupanya bak lôn peugah-peugah meunoe na ureueng peubuet. Daerah Lhokseumawe lewat keudeh karab trok Bukah lewat Keurukoh, na peureunah geupeugah lagèe nyan, geupeugah bak lôn lé Pak Geuchik, "Kamoe baleuem bagi santunan aneuk yatim, 21 droe aneuk yatim, 21 boh kaméng." Tamah péng sijuta sapo. Nyan neukalon. Kok mantap nyan. Tabloe kaméng, aju kaméng dara, tajok ju keu aneuk yatim saboh-saboh sapo. Oh, peureulèe hawai ngon pajoh di keudroe. Oh, hana jih hana ipajoh nungku ipeubloe, hana péng. Oh, ipeubloe pih hana nungku ipeulara. Kaméng dara, teududoe na aneuk keudroe na, ka jih na meunyoe keu modal. Hai Teungku, kaméng dara tok tajok, hana tajok kaméng agam, mungken na aneuk hana peue-peue, tajok kaméng dara, enteuk jih selingkuh ngon kaméng tetangga. Hai meunyoe peulara kaméng na selingkuh kaméng dia. Ya, tajok kaméng dulu. Bila peureulèe ukeue tapeugah bak tanyoe beuheboh lom, bak gob di Pidie Teungku peugah santunan yatim dan ibi breueh saboh sa, ibi boh manok lagèe paket PKH keunan. Bila peureulèe ukeue di Bukét Seulamat, kon aneuk yatim mantong tabi bantuan, ma-ma tabi. Ma aneuk yatim. Neubi bantuan yatim takheun ma keuhôi kah nyan. Na ipat, muda mantong mak. Kah aneuk padum, lôn geusa. Oh, cit saboh baroe aneuk miet, ka muda that ma. Ayo jak ju keunoe keu. Kheun bak geuchik, "Droeneuh peue kamoe bi bantuan?" Seuôt ureueng inong nyan, "Lôn peue teuma neubi bak geuchik, cit ka lheueh neubi lé PKH kana lôn." Kon, nyang kana bèk neupeugah lé, nyang golom na cit neupeugah. Hai nyang golom na bak geuchik, lantoe ya, hai ka limong thôn. Seuôt lé bak geuchik, "Ho aneuk muda kah, kau jeuet bantu kak nyoe meutujoh boh aneuk miet." Ha. Hai nyan meunan contoh lah. Nyang peureulèe lôn peugah meunoe ma, cit tabi bantuan. Oh, ka nyan carông ceumeucop, tabloe kilang saboh. Ha, droeneuh ceumeucop yue. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang leubeh peunteng lom peue? Lheueh tapeugah santunan yatim, bila peureulèe tapeugah lomba-lomba. Nyoe cukup peunteng, peugah lomba. Lomba nyang tapeugah beuna pahala, beuna manfaat keu ureueng. Bèk lagèe lomba nyang kana. Tanyoe 17 Agustus neukalon abéh 17, ka 20 sa 17 Agustus, mantong na lomba lam gampông, meu'en bola 3 minggu. Hana piôh-piôh. Juara sa 15 juta, juara dua 10, juara lhèe 7 juta siteungoh. Ahli nyan peugah acara nyan na péng, abéh péng trok 50 juta na péng. Teuntèe pakon hana peugah santunan yatim, hana péng neuku hana teupat mita ma keuh. Teuntèe ka aneuk yatim hana teupat mita, teuntèe keu bola teupat. Nyoe ka hinoe lôn peugah jauh hana teupat. Laén lomba-lomba laén peugah lomba manjat pinang. Ya, ya, hana peunteng lomba. Manjat pinang neupeugah. Nyan na malèe di jameun Beulanda, nunggu Beulanda. Keu hiburan ni. Icok breueh ipasoe teuk lam balum. Ija keunan, ija lagèe pasoe-pasoe péng meunan, meunan jameun pasoe péng lagèe ija nyang golom na dompet. Icok breueh saboh mok, sikhan mok, ipasoe lam balum. Icok ilhat teuk lagèe nyan, bak-bak pineung lagèe nyan, ipeudeuh. Beudôh ureueng, ihôi ubena masyarakat. Nyan, iyue cok breueh nyan lomba. Beudôh ureueng ék teuk rot lé geurubang-geurubung. I Beulanda galak ikalon. Nyan, tanyoe deuk, ureueng deuk biak ék nyan. Nyang gurah uroe nyoe ureueng troe pih ék lagèe nyan. Beudôh ék bak pineung dai. Lheueh nyan bak pineung boh bumoe lhat i watèe jrege. Dispenser saboh, kipah angén saboh, ureueng ék rata gampông. Aneuk muda ék, suet bajèe-bajèe ék. Ngon iluwa bola ék. Beudôh nonton bak lapangan inan, nyang nonton ureueng inong, jak ureueng inong bak HP, peuék bak TikTok, lhôk. Peuék bak Facebook, Instagram, lhôk mandum. Iék, na nyang ék watèe rhot hai mi lôn kalon bak TV sampoe meulinggai meugintan ngon-ngon. Nyan lagèe keu ka musibah. Soe tanggong jaweueb, hana meusalah. Nyang habéh gura lom, tanyoe ka lom na keujadian ureueng meulinggai lom. Tapi na nyang keujadian watèe geuék nyan, ka limong droe ék watèe. Han troh lé ureueng nyang miyueb han ék geuteun lé ateueh bahô nyan. Meupilok aki bom rhot nyan, rhot ju ureueng watèe. Teuma di ureueng nyang sikhan bak nyan, keupat geumumat cit neukalon. Di gobnyan teuntèe bak geumumat nyan ka keubai luweue ngon geumumat. Di luweue-luweue main bola nyoe. Man bru meutarek teungku sira rhot nyan bru. Angkat suet luweue ngon, man ka buet suet luweue ngon lam kawan ramé. Ilo lah awaknyan, bak TikTok. Ituléh nyan, "Pinang ajaib. Pucuknya sudah dipotong, buahnya keluar dari batang pohon." Sikhan bak dibiak boh. Boh, boh pineung nyan dibiak. Astagfirullahaladzim. Buet tapi buet. Aci laén hana cara. Ci pike laén. Ya, leubeh kurang lomba tanyoe 17 Agustus kan, lok lagu ni lok. Lok lagu ni grok-grok. Alah, ya Allah, Tuhanku, han gada-gada bangai tanyoe. Até darurat jipeulok lagu ni, teuh aman talok keudroe teuh. Hana nyang berbobot. Di guru rumoh sikula, lomba aneuk miet nan teupeue, lomba aneuk miet. Cok boh aneuk guli peuduek lam ceunca kab ngon babah bak peuluwang. Dah lomba nyan. Mita keurupuk boh bak taloe ikat, yue pajoh keurupuk bak aneuk miet, lagèe kaméng pajoh ôn gurundong. Alah, ibu meutuah, hana leumah akai nyang gèt bak droeneuh. Keupeue lomba-lomba lagèe nyan nyang jeuet keu reuloh adab? Ngon puta cit tapeugah, teungku, nyang keu teuh han teupeue neutanyong. Bèk nyan lomba. Nyang hai tapike lomba kana bak lapangan, cok peurumoh timpu peurumoh bak plueng nyan. Nyan meunyoe roh geuba plueng peurumoh droe geuh ka jeuet, roh geuba plueng peurumoh gob. Hai, teutat lé gob. Teutat di pur bak polisi kami ikut lomba, Pak. Mubalek-balek. Di geutanyoe idong, i ureueng inong, lomba tarék tambang. Nyan, oh. Tarék tambang bak lapangan, nonton ureueng agam. Itanyoe ka lé-lé ngon tarék tambang, tambang nyoe icok igoe. Itanyoe tambang meuh na, tambang minyeuk na, kabeh icok igoe. Itanyoe lé-lé ngon tarék tambang nyoe. Beudôh tarék inan bum lé rubah nyan lam lapangan inan, meugulé-gulé inan. Ya Allah, di uroe tarék tambang, di uroe bri son nyoe raya uroe. Na peue tanonton? Meusilak rok-rok. Nyang na iluweue lejing ka keujeuet. Nyang hana iluweue lejing, nyang meusilak rok, habéh buah-buah idak deuh deungoe. Astagfirullah. Ilakoe, pilakoe meugom bangai. Jeuet inan lagèe-lagèe nyan. Jeuet, hana malèe lakoe meulimong dan malèe. Saban lagèe bak TikTok lewat nyoe nyan. Ureueng inong meukat ubat, jipeugah bak gob laén rukok imeukat. Ci neueu bak TV meukat rukok, watèe ureueng piep rukok isensor. Na tukang sensor. Watèe bajèe isôk meulaén bacut isensor, itôp bacut. Nyan neukalon na kode etik gob. Ureueng Aceh geumeukat ubat kuat, hana sensor-sensor, bu abéh lé, reuloh sensor, anco sensor. Nyang habéh tapike di ureueng inong nyan, peue hana lakoe. Ilakoe pih hana peurumoh sapeue, kan meugom bangai lakoe. Hana malèe geupeue hana yah, i teunong nyan yah i pina, di yah i pina geupeugah sapeue, peue hana mai, peue hana syedara. Hana teupeue. Uroe nyoe nyan ka peugah nyang pat kai peuék lam lông nyan ukeue keu lông lam ikot. Dia peugah teupeue lé ureueng Aceh nyoe. Nyang pat cit malaikat maut jak peugah haba. Nyan jeuet lé ureueng kheun, "Ih, teungku nyan droe geuh kapah that, boh neumita bupah that mandum treun." Kan malaikat nyang geukirém keudroe ni Tuhan. Han jeuet peugah, han jeuet lé keunan sehat. Bahkan khatamallahu ala qulubihim, até ka geutôp Tuhan. Geukunci até bak agama. Aneuk nyan tapeugah, "Wa ala sam'ihim," punyueng ka geutôp, "wa ala absarihim," mata-mata geutôp Tuhan. Geutôp untuk agama. Maka uroe nyoe han jeuet tapeugah agama lé di Aceh. Itu na ada meusalop itu na. Maken tapeugah maken meukuboh-kuboh ya bah, pak, kapah that teungku nyan. Teungku hana pak. Mantong jipah, yah jipah. Meuyah jipah na ubah sapeue yah pah. Nyan, hana adab lé, aduen ina sang-sang ka lagèe hana lakoe, hana aduen, hana adoe, hana syara, itu peugah meunan. Jeuet peugah barang kapeue, naudzubillah. Bukai lé. Puta cit lomba tapeugah, cit deungoe, tapeugah lomba. Untuk ukeue ho ketua pemuda, ci tuléh dan lôn peugah nyoe, peugah ukeue tiga. Ci peugah lagèe nyan. Puta tapeugah teungku, tapeugah lomba azan. Nyang peunteng lomba azan. Ci peugah lomba azan. Aneuk muda ikot mandum lomba azan. Ubena aneuk muda nyang di Bukit Seulamat ikot lomba azan. Hana lagak su teungku, hana lagak bèk. Pikot ju lomba. Taeu teuk nyang lagak su teuh azan, tabi hadiah bila peureulèe nyang le tabi, beu le tabi hadiah. Tamita péng deh. Bila peureulèe aneuk muda ikot lomba, tabloe Honda jih saboh nyang model Honda nyang tacruk ateueh dangki nyang keunan. Honda cruk ateueh dangki, teurubah ateueh aspal, baru cruk ateueh aspal dua-dua. Putai keunan Honda nyan. Ha, bloe Honda raya nyan saboh nyan tajok. Taeu teuk meunyoe lagak ya azan bila peureulèe tacok jih tagaji. Tapeugah ikah gaji 3 juta sibuleuen azan mugreb di meuseujid. Tiep mugreb kah azan. Tayue azan bak jih. Nyoe lagak su. Iya azan. Hayya 'alas shalah. Sigoe hayya 'alal falah, meunyoe tapeudeuh honda trok Sungai Raya keudeh baroe habéh. Takat hayya 'alas shalah, kok Alue Mireh trok. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Pah bak toko peureulak habéh trok. Nyan ban panyang nafah. Nyan meuseujid cocok ngon meuseujid. Meuseujid binéh jalan, lewat ureuëng dari Medan ijak weh, bai deungoe, masya Allah, ureuëng azan. Lewat ureuëng dari Malaysia geujak meu'en u Aceh sigoe ban geudeungoe, masya Allah, merdu sangat, eh? Suara azan di Aceh. Lagak that ureuëng azan. Ya, enteuk nyang lagak su jih tagaji. Ta-eu keu ureuëng lagak su bacut di lumboi dua meureumpok. Insya Allah azan. Sebab hana that, hana that lé ureuëng deungoe kan, ureuëng ka geupeudeuh TV. Hayya 'alas shalah. Nyan, insya, insya, insya. Ta-eu nyang reuloh that, nyan tuboh tayue. Yuk péng luar tu, jadi beri. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Bang soe deungoe keu Teungku Imum tu kan? Teungku Imum awai jak, deungoe geuti seumayang bak kulak. Geukheun Teungku Imum, "Eh, salatu khairum minan naum hana kakheun." Dih deungoe jih, jih miet bak jaroe, "Ka tuwoe ku." Itanyong lom, "Man kukheun lom?" Beutôi Teungku Imum, "Bèk lé." Itamah lom jih, "Kon kheun lom beujeuet." Beutôi Teungku Imum, "Bèk ka meudawa bak miet." Oh, nyoe. Bak ketika gampông ka ureueng nyoe. Ya. Beugöt lomba, lomba azan. Na neueu uroe nyan ureueng Aceh, thon nyang ka u likot, sang sithon na ka. Ureueng Aceh aléh ureueng Meulaboh, geuikot lomba azan di Arab. Ipeugöt lomba azan di Arab. Juara dua azan, eh? Juara dua. Di azan gobnyan iklik awak Arab. Ideungoe lé awak Arab iklik. Padahai awak Arab kon lagak-lagak azan, tapi teuga azan gobnyan iklik awak Arab. Meudua gobnyan juara di dunia. Lomba azan, ureueng Aceh. Awak Meulaboh, ibi péng lé awak Arab 3,7 miliar. Aci neueu bak HP nyoe dan lôn peugah. 3,7 miliar ijok péng. Nyan sigoe azan. I Bukét Seulamat. Meunyoe ta-azan, ancô meuseujid 370 boh, hana teumeung péng cit na. Lagak. Leubeh-leubeh meuseujid nyoe cukôp lagak. Cukôp indah. Lôn kalon, lôn na padum goe lôn seumayang-seumayang inoe nyoe. Di lewat-lewat lôn piôh lé mah na padum peue kadang kan. Ya, dilak-dilak, kadang likot lôn deuh. Kalon, nyan kalon meuseujid Qatari nyoe bila peureulèe bloe peungeurah suara beulagak, sound system dah pakai. Beuleubeh ata daripada ata Teungku Him nyoe lom. Ha, bila peureulèe beulagak, teuazan beumeurdu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bar, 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 bar. La ilaha illallah. Nyang geudeungoe lé ureueng lagèe uma lagèe Banda Aceh, dukun lagak ya kan. Mantong jak meuseujid hana ureueng kan. Kan bèk sampai meusapat pih nyang gura ureueng pih dan gura adan pih, ha, nyan bèk. Nyan na. Beulagak aju ka peugöt lomba-lomba azan. Ahli nyan peue lomba lom tapeugöt Teungku? Tapeugöt lomba tahfiz Quran. Nyang ukeue, eh? Keu ukeue. Ha, sigohlom tapeugöt dakwah, peugöt lomba-lomba ilèe. Lomba tahfiz Quran, hafai Quran. Ci neueu gob ijawab. Dalo that tanyoe Aceh ka uroe nyoe, uroe jih tabangga-bangga Aceh Serambi Mekah, hebat that Aceh. Uroe nyoe hafai Quran dalo nyoe ngon awak Jawa. Awak Jawa nyang hafai Quran neuku kon dari keue keudéh likot, dari likot keunoe balek ukeue. Jeuet buka barangkapat. Ban tapeugah baca ayat phon sua baca, ituduek lumboi teupat titik-titik aju. Nyan ban hebat. Sampai na ureueng peugah Teungku hayeue that, umu 6 thon jeuet jihafai Quran Teungku. Umu 6 thon. Na ureueng peugah bak lôn, peugah, "Mai tanyoe Aceh, pane that thon talo Teungku, meuseuri hana teuh." Lôn peugah lôn, "Padum thon umu?" "6 thon Teungku jihafai Quran." Hana aneh, wah, aneh gampông lôn, wah. Hayeue that gampông lôn lom. Pakon Teungku? Umu 60 thon han jeuet keu Fatihah. Fatihah geubaca yo teuh deungon likot. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Arak ka tu'ut umi. Ya. Na neueu uroe nyan watèe uroe nyan teu caleg-caleg nyan, na neueu. Peue tapeugah man, tapeugah pih malèe keudroe, bukan malèe jih, malèe nyoe. Meutuléh alif lam mim. Kon alif lam mim, baca alama. Alama tu. Yasin, yasa tu. Ureueng beuet na nyang modal teugeubeuet. Beutôi lé ureueng jih bangai jih carông kèe. Padahai ka tapeurintah geuh nyan pih ubra cit, meurôh cit that. Ha, peugöt. Peugöt hafiz Quran. Nyoe payah peugöt lom keulai. Peugöt musabaqah lam gampông. Peuék lom. Bila peureulèe tahadu ureueng ngon ureueng tuha lom. Ureueng tuha ikot lomba. Nyang tuha-tuha, jampu ngon aneuk miet. Gadoh peugah nyan untuk tapeuseumangat aneuk miet, Teungku, untuk tapeuseumangat. Awaknyan seumangat, geutanyoe ka gadoh seumangat nyoe. Bila peureulèe ukeue ikot lomba ju, taeu nyang jeuet hafai 1 juz 1 juta leubeh. 2 juz 2 juta, 30 juz 30 juta, saboh tiket jak umrah. Ngat jak hafai Quran. Deuh ureueng tuha ikot, taeu ureueng tuha ikot nyan meusiteungoh juz han jeuet, tapi juz juruk. Bèk pakai saka, juruk nyang matham bacut ngat kiré beutôi-beutôi. Tapeugöt lom lomba, ureueng inong ikot lomba mandum. Ya, ngat seumangat lom Aceh keulai, ikot lomba, peue lomba ureueng inong. Ureueng inong bila peureulèe lomba baca Yasin Fadilah. Alèh nyan peue lomba, lomba Yasin Tahtim. Alèh nyan peue lomba baca Yasin bila peureulèe hana eu Yasin. YouTube Yasin, Yasin, bila peureulèe malam tapeugöt acara. Teuh teungoh baca Yasin, tapeulon lampu, taeu na ék ok geuh. Ladôm na nyang hana peue geuh. Nyoe, na nyang aneh, sabab nyoe meunoe Teungku, ladôm meunoe, jameun agak tabaca-baca Yasin, watèe tabeuet bak dayah, nyang tabeuet bak dayah, uroe jih, cit lheueh mugreb ka baca Yasin, han taék jipoh Teungku, ya. Ya, sabab geutanyoe seumayang, taseumayang, nyoe watèe bak dayah keu jimoe seumayang. Seumayang suboh lagèe haba nyan cit. Tapi seumayang suboh kiban ka seumayang droeneuh, han tajak tanyoe bak kulah, ijak kulah bak tanyoe. Itamong ie lam kama, pum lé. Karu ka seumayang, mai rumoh. Meusigoe teungeut, yah teungeut, yah teungeut, ma teungeut, aneuk miet teungeut. Soe nyang ka peureuk ie rumoh? Meuujeuen pih hana itamong dalam. Ha, Yasin lagèe nyan cit, watèe bak dayah jameun hana peureuk rutin, malam Jumat sigoe ka na Yasin. Nyan, teududoe tanyoe inong, ya, ban nyan, ban ka syab, teungoh tabeuet bajuri Teungku ka na soe jak lakèe. Ah, ban na soe jak lakèe Teungku lheueh meukawen pané lom. Watèe mugreb ka iba bak kafé. Maka ka tinggai Islam. Bak kafé ba. Alèh nyan dudoe ka keu jeuet meunan-meunan laju. Itanyoe pih ka takheun laju kan? Asai ka mugreb ka peuék bak TikTok. Kini ku telah temukan dia yang terima aku apa adanya. Ka terima dia apa adanya. Tapi hana seumayang itueng igah-gahnya. Sabab sadum ngon jih bah itueng. Hana lé Yasin-Yasin tan lé. Pajan barô Yasin? Nyan keu teumeuninggai lakoe. Teuka meuninggai lakoe, nyan ka teuingat keu Yasin lom. Manyét lakoe ka teuék. Siap teuék manyét lakoe. Ka lheueh telepon ngon, ka ijak ngon, inan iduek ngon, nan, nak ka tutong ijak patéh. Sira duek pép-pép. Geutunyok até lakoe, ka kupeugah bak droeneuh, kubi pajoh boh panah. Droeneuh na peunyakét lambung. Hana neudeungoe. Droeneuh hana gob peugah, han deungoe. Meunyoe lôn peugah, inong laén peugah, neudeungoe. Lé pat inong laén nyoe. Padahai nyoe saboh inong. Akai ureueng inong ka lagèe nyan. Asai ka jeuet tapeugah, nyoe inong laén. Tantang keunan inong laén. Tam kawin laén dah ini. Kupeugah, kubijak, bak rumoh ka lheueh kubri asam, kupi asam sunti. Neupenting aja bak khanuri, neupajoh bak panah, droeneuh lambông, ka ék lambông. Ka meuninggai ni. Bangsok, ipai sampéng rumoh. Nam buleuen ka stroke. Hana meuninggai. Droeneuh simalam langsung lewat. Aduh, peudaleh keu bangsok. Nyan dudoe meutamah aju-aju nyang pép-pép. Padahai keunan innal maita yu'adzaba bi bukai ahlihi alaih. Sesungguhnya mayat akan diazab oleh Allah dengan menangis. Buka dengan menangis ahli famili kepadanya. Rupanya menangis nyang ka, nyang keu menangis nyang lagèe nyan. Mupèt-pèt, na uhén geupeugah lam kitab. Meuracôh, nyang keumudian nyan geuadeueb manyèt-manyèt gara-gara nyan. Peugah lom keuneuk Honda. Kupeugah kubi cok Nmax. Kuyue cok Honda Beat. Keuneuk nyoe kredit lom tok ukeue. Listrik lom bayeue. Aneuk miet sikula lom tanggong. Keunan masalah urusan lom, droeneuh mangat, lam kubu keudroe. Mangat, geupike lakoe geuh lam hotel geuh. Ui, neueng. Teungoh mupèt-pèt nyan, iseuôt lé ureueng inong di sampéng ngon geuh. Ni. Ni, ka saba ni. Geuseuôt, teuka mangat Nur. Lakoe mantong udép, ilôn ka meuninggai. Hai ni hai. Mandum tanyoe meuninggai ni. Ka saba, ni hai, buka balek Nur. Ka baca Yasin ni hai. Beugocok Yasin tu, nyang baru teuingat Yasin. 14 thôn nyan baru lé Yasin. Baru terbuka keulai lembaran baru. Alenia baru. Geucok Yasin, sira geumat nyan. Até susah. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. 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 Tan sangka adoe lakoe meusti Yasin. Teudeungoe Yasin. Geutôb lom, geutôb Yasin lom, bang jih. Yasin. Meugeusambong deungon wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baru kubu amin lah Yasin. Bak ala siratim mustaqim, siratal ladzina sambung. Idam 15 menit, Yasin ni 5 menit selesai. Geuteuôt lé ureueng, pane nyan, hana peue neutré, maka kheun ureueng jameun, alah bisa karena biasa. Meunyoe ata ka biasa nyoe, ata hana biasa hana peue neutré, dang imum, peusawa-sawa jeuet. Bak galon, nyang bak galon uroe nyoe dum ipeugah musala. Ya kan? Watèe mugreb utamon ureueng keunan bak galon dum jak dong, jak seumayang. Teubiet lé ureueng nyoe geupeugah lé jamaah laén. Na nyang modal takeudang imum, Allahu Akbar. Baca ju Fatihah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Igob bari, igob ini ka seumayang. Ugeue nyoe beu raya tu nyoe. Ka gabuk gok-gok, igob-gok ka rahe dipeugah. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Beutôi lé ureueng likot. Amin. Kali keumangat that, ya. Igob Rabbana lakal hamdu mil'us samawati, gaya ke Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi. Maka doa lheueh seumayang lah seumayang. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.